Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula Varsity Gingers sithethe ngoGlodi Lelepo, umfana omdala othe wakora kwiveki ephelileyo kanti uzophinda kora namhlanje. Umfana omdala isandla kanti usiphakamisile pha kwiqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala eweka abaninzi bebesithi ke ulahlekile umfana omdala, uncedwe yilaa goal ebesengasaphefumi kakuhle ke. Batsho ke xa bembalula, kodwa into eseseyiqaphela thile bengenovele nje avele seperforma esuka ku-injury. Umfana omdala uyangena ngokuvuthondaba, uyangena ke ngokwegiyeni umfana omdala. Basekhona pha noSireno pha ngaphandle ikbench nje Kaizer Chiefs ke sithe xa siyiqwalasela siyicula namhlanje sayibona into yokubana ke noko iluqilimba intle baphulaphula, ngoba ke kukuduba pha kulaa bhentshi kubekho le nkokonyana kwaSireno, kubekho uvele bhayi, kubekho ke uMabaso, kubekho uMsimango kulaa bhentshi baphulaphula. Noko ngamadoda ke lawo ke adla ngokwenza izinto zenzeke la ahleli kulaa bhentshi. Asinaxhala siliqela ke leKaizer Chiefs ke, ngoba iKaizer Chiefs imele uMzantsi Afrika namhlanje. Yiyo loo nto sisithi ke asinaxhala siyiKaizer Chiefs ke, bahle kwasebhentshini. Kodwa ke siselapha ke kuGlodi Lelepo ngendlela umfana omdala ke ayithwa okanye asixhome ngayo isandla sakhe. Maske siqwalasele nje nangendlela umfana omdala watshintsha ngamacala kulo mdlalo. Umfana omdala bekhenketha ngasekunene ehamba lala nkwenkwenyana kwaVilakazi, befuna uhlasela ngelaa cala. Wabona into yokubana uGlodi Lelepo ekusingathi thande ukuvuka la left back yeZesco, wabaleka wehla wabheka ngaphaya ke kwelaa cala likamodi ngasekunxele, wafika wahlasela pha noMpule Modi, bobabini beleqa ke la right back yeZesco United. Indlela nje azinikezele ngayo namhlanje pha uGlodi Lelepo kule first half, noko simqhwabela izandla baphulaphula ke. Umntu xa ethe wenza kakuhle kuyafuneka simncomeni, kwenza into yokubana naye akhuthazeke, kungaloko kwagxekwa. Umntu funeke xa ngexesha enze ngayo kakuhle umncome, enze into yokubana naye azakhuthazeke. Intle kakhulu iperformance ke kaLelepo kule first half ke xa iKaizer Chiefs siqobisela pha neqela leZesco United, encediswa pha Pule Modi nale nkwenkwanyana ke yakwaVilakazi. Into endiyithanda ngoVilakazi ke ngoku akekho pha ngaphambili kakhulu, bamthema ke eme naye egephini apha ke esiswini. Uqhamka ngoku esuke esiswini umfana omdala azokwazi ukhera za bhola. Yabona ke ngoku bafuna ukhulisa ibhola lakhe uVilakazi libe lidala, ngoba xa bezamnikeza free roll adlale umfana omdala pha ngaphambili uzo-end up engazazi uba udlalela itimu engakanani, uzo-end up ibhola lakhe engalikhulisa. Bona ngo bamnikeze uxanduva namhlanje, bamnikeze iposition ke uVilakazi. Yabona ke ngoku ibhola lakhe lizawukhula, uzoya into yokubana ke ibhola iyapaswa, ugephe uleqe itimu ikwazi into yokubana ke iphumelele. Sithanda laa nto ke akhulu umfana omdala, azazi budlalela iqela elinjengeKaizer Chiefs. Simqhobele izandla ke uGlodi Lelepo ke baphula. Funeka nitsho nento yokubana ke nimva njani na uGlodi Lelepo kwiperformance yakhe namhlanje. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.